ason asap sap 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 lapu nangvirchet nangvirchet jakong nangpabomchet nangpabang state government atum abidi langno pen lapen dak council kachari bom atum alanglitum keplang ple kethek halabangso kachini ajok pen lapu asap sap sap atum nangvirchet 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 non ajakong abang penang ajakong abang nangkipir mane nang avedet ason son theklonglo. Non kapadusi labang dolang council kachari bom, council along kedo bom halabangso administration halabangso keklemji atum aphan ta halabangso 200 bak an sose ladak grade 1 pen grade 2 hadak asai khi atum keklem atum ta alanglitum aphan ta state government alongsi hadak employee along alanglitum encoded po alanglitum aphan. Alanglitum hadak si convert po means state non council, autonomous council along keklem bom, sakori keklem bom, autonomous council akhi adat hadak pusi itum punangkok pu labangso bang pharo hini atum ladak secretary, under secretary, joint secretary chenglok dak arpu ke kedo-an atum ke. Non alanglitum aphansi state dak council atangka pen mane council pen langle si state government pen si langlo pule alang dak secretary atum la grade 1 grade 2 komat langlo katu office si lake state sector amonit pusi itum hok nangkokpo. Lasi jasemet pen abangke non council kachari bom aphan itum kipu kongtung autonomous council pu meaning kopilo kedo ke. Jongsi ladak kachari bom atum jongsi nanglitum jongsi autonomous council pu meaning chinilang pulo tangte la-an aningkan alangtum anghoi along kedo bom kopi apot. Non labangso along itum lang nang kangki kipu nang kangtung abangke alanglitum nelitum birta along atum longlo, o ladak la grade 1 grade 2 atum aphan salary kipi aphan labangso bainong kipi aphan ladak tangka sevedet dok selang itum. Aningkan man revenue tangka a crores crores ladak bang ko ladak grade 1 grade 2 post keklem bom atum do ke. Ningkan isi along ko-an crore tangka kenang ko alangtum tangka kipi aphan ke. Non thangta a 16 department OSD krai, kopilo kenangsot kedo ke. Board chairman anuttin a driver kipi, anuttin a bang non pajui pre, kopilo dak kenangsot kilo. Latum pen halatum dak board chairman a 16 department OSD ane per month a lakhs a lakhs nang akamai, halatum aphan kipi bade, ladak grade 1 pen grade 2 atum salary pen kipi ne ma halatum. Administrative charges aningkan bang dak ko-an a crores tangka dak tangka do. Forest department ko-an a crores tangka dak revenue do. Goods and tax pen dak ko-an a crores revenue tangka do. Hydraulic, electric project pen dolang. Kaprek kaprek a lapuson a department atum tangka do revenue tangka do. Halaso tangka konat do keklem kende, konat do paludet kende. Ningkan isi along ko-an a crores si tangka do, laso tangka konat do paludet ke alanglitum non labangso bang pharo hini bela ta atum aphan tangka pi-un-e pen alangtum state government la ta chehodai kok kipu ke. Lasi labangso jasemet pen ke lake kachepaludun atovar, labangso bangso si klemdet pune mo non phit ke lake Karbi Anglong Autonomous Council le kong lake kurung lang chati lake thangnat ta ladak avedetji. Lasi laso along abangke ladak lake ilitum komane song komane lapuson keklem kali ladak abangke nelitum hamphang ason ahin pen ke lake thangnat lapuson kachekroidun ave, lapen labangso jongsi klemdetlo pune so dak pen nelitum pen kachesong abangke padopon nangkokji lapen nelitum kroikre, lapen labangso Karbi Anglong Autonomous Council lake komane jongjong akhi adat kali lake. Karbi Anglong akhi adat, Karbi Anglong akhi adat itum Ru Semson Sing atum nangchesongpi ko-an chepaduk pensi alangtum Karbi phurkimo labangso non pini arni itum Karbi badu ta chini. Lasi labangso komane apo akhi, komane jongjong akhi kali, labangso akhi ke lake Karbi Anglong arat akhi, lasi labangso ajakong Karbi Anglong ajakong kapabopji pulo abangke ladak thangnat itum chedondun thek, kroidun thek, labangso along abangke non kopima ningkan throksi kep abangke plengtang kosonsi vang bom ma, halaso atengsi vang nai non kedotang an ajakong ta lapusonsi bop bom chiri bomsi itum theklong. Si halabangso along abangke itum pinremlo, lasi la do-an non longle phelang ajakong pen jo hala abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council alongsi aputhot nangchiri junai, lasi hala do-an along ta jakong kapachiri kali, kedotang an ajakong pura chevan thunang bo abangsi itum non kedo man ke, kedo bom kachari bom, Team Karbi Anglong nelitum pu angtung. Lasi neli men jasemet pen abangke lahelo labangso post encodement labangso keklem ke labangso along ke jasemet pen nelitum ahin kene hamphang ason ke kroikre lapen mo non phit ta ladak itum ningje thipji, chesong thipji, arjap thipji.